warahmatullahi wabarakatuh. Tim CC Behimat mancing lagi ke daerah Katingan. Nah, ubon sehnya ya, let's go. Semoga menghasilkan yang bagus ya. Lanjut. Sudah sampai di lokasi. Nah, kurang lebih 1 kilo masuk ke dalam. Nah, lanjut, mudah-mudahan strike. Spotnya banyak ikan yang bermunculan, cuman belum ada sambaran. Oke. Sore lupa rekam nah. Strike. Nah. Mihau. Hubungannya masih melanjutkan. Oke. Oke, lanjutkan. Oke teman-teman, kita berpindah posisi. Sudah strike nah. Alhamdulillah. Kihong. Alhamdulillah. Amin. Toman dari Ustaz. Ya, toman. Allah. Awas mister, hati-hati mister. Ayo mister, hati-hati mister. Ih, ada sia-sia pakai kawat ganal. Likung nang ini. Ayo, ha. Aduh, sia-sia pakai kawat ganal. Nah. Wah, babonnya. Wah. Waduh. Babon coy. Waduh. Babon. Batuk. Nah. Batuk babon. 3 jari. Habis 3 jari. Aduh. Nah. Babon. Ya, sip. Babon coy. Batuk babon. Perolehan sementara Batuk babon dari kepala. mantap. Lanjutkan. Isinya nah, mau umpan nih lagi. Umpan apa? Jangkrik, Bos. Nah. Jangkrik, Bos.
coba. Nah, atas lubangnya. Mocel. Nah, coba ikan, labuh kita. Kalau itu namanya asal menjulung ke orang. Nah, makasih nah. Udah aku murah nah. Kalian tahu lah ulun ngasing pakai jibrak di sini. Jibrak Mungkin pawa ya kalau. ada kepikir juga pula. Ada kepikir juga. Tahan. Babon si Dina. Nah, Lele. karena disesingut mana ya? Lele jumbo. Anjir mencium aku juga sudah disisit. Kasih sini berebut anu kita ada lagi bawahnya tuh kosong Iya tuh. iya iya siap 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 siap. Ini kasih aja. Ini haruan nih. Nah. Haruan sudah nih. Nah. Mana lubang haruan mana? Itu paman. Di situ kah? Ya, sikat. Mencari anu Pak, mencari lubang. Kita bijak dari siapanya. Benar ini kan tadi tak. Udah lah, turun lah tadi. Mencoba sini sedikit tarik sini. Ya, nah di situ. Ya dah, nabuh ya. Dentung. Nah, nah. Nah. Oh, ini tergantung. Ini tergantung mana? Panasannya benawang deh. Udah tahan panasnya ini nih. Palingnya seratnya bisa mengangkat. Belum telabuh juga lagi nah. Angkat si Dini. Kajiannya. Ah, pas ada tak? Ikat. Ya, ya. Ayo sayang, makan sayang. Makan sayang, makan. Nah, iya sudah. Mana? Garam lagi. Wujurin dia campur ini juga.
Mocel teman-teman. Nah, perolehan sementara, alhamdulillah kami baru sampai. Aduh, mantap. Jos gandos.